An du hunn ech da gefrot, a wat wëllt Der dann, wat wëllt Der da maachen elo, wat studéiert Der? An du sot en ganz Koup Leit, ech gi bei de Staat. Dat ass, dat ass fir den Entrepreneuriat ass dat, ass dat en Doudesstouss, wann s de, wann s de, wann s de jonk Leit déi esou raisonnéieren. Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Tom Bosseler an ech sinn hei mam. Philippe Bieberich a mir hunn haut déi ganz grouss Éier, eise bis elo, mengen ech, beschtgekleetene Gaascht ze begréissen, de Pascal Zimmer. Salut, merci, dass der Zäit geholl hues. Ëmmer gär, ja. Ech mengen, dat Bescht, fir dech ze beschreiwen, ass en Zitat vun dir selwer eng Kéier ganz kuerz virzeliesen, wat s de an engem Zeitungsartikel virun, viru kuerzem eng Kéier gesot hues, op Däitsch. Lo gëtt malen hei, lo pass op hei. Baue wie ein Architekt, trainiere wie ein Champion, kleide und verhalte dich wie ein Gentleman. Ja. Ech mengen, dat ass relativ dat Ganzt eng Kéier zesummegefaasst. Ja, dat, dat trefft et schonn zimmlech gutt, ja. Kanns de eng Kéier kuerz beschreiwen, sou wat, wat s du am Fong mëss? Sou dat d'Leit wësse wat fir wat se der hei solle gleewen. Oder wat se net mëss, well dat ja. ass vläicht méi, méi, méi kuerz. Äh, wat man ech net, ech äh, liese keng Massen, äh, soss well ech zimmlech alles gemat hunn. Nee, also ech kommen am Fong ursprünglech hunn ech äh, komm ech vum Handwierk, ech hunn eng technesch Ausbildung gehat an äh, hunn dann sou am Technikum gaangen, sou de klassesche Wee, hunn awer dat äh, äh, de Schwéierpunkt gesat op de Sport, äh, dofir kennen ech den De Philippe an seng besser Halschecht zimlech gutt, well si Karateman ass, ech komme vum Judo. Du bass meng besser Halschecht. Lo keng Jalousie hei, hey. An du hunn ech Judo gemat, ganz vill, an du hunn ech iergendwann, wou ech misst e bësse Sue verdéngen, war ech ganz fréi indépendant an sinn och ëmmer indépendant bliwwen an hunn iwwer déi Joren sou verschidden Aktivitéiten opgebaut. déi awer elo net esou net esou mega geplangt war. Dat war esou éischter esou erarutschen an iergendeppes, da war erëm iergendeppes ze maachen an dann hu mer dat alt gemat. Jo, bei, also ech mengen zu där Zäit wou s du ugefaangen hues, war dat nach net esou cool wéi elo, oder? Entrepreneurship. Ja, sou Entrepreneurship. Jo, also haut huet den Entrepreneurship, dat huet iergendwéi, Et huet een zwar trotzdem och haut immens oft, dat kann ech och hei direkt aféieren, soen, oft Daag gehat, op gutt Lëtzebuergesch gesot, well et immens schwéier ass. Et ass, mir hunn och eng Traditioun, mir kënnen vläicht herno nach dervu schwätzen, zu Lëtzebuerg, déi elo net mega pro Entrepreneuriat ass. Et ass scho besser ginn, mee et ass nach wäit ewech vun Länner, déi ganz pro pro Business sinn oder pro Entrepreneuriat sinn. Zu menger Zäit, ech hunn dat och net mega geplangt gehat. Ech hu schonn e puer Mol, datt ech gefrot gi si vun aneren, dat ass jo super, wéi dat opgebaut huet oder wéi dat dat eent sech op dat anert gesat huet. An da muss ech d'Leit ëmmer do mega enttäuschen. Also ech hunn meng éischt Plaz, ech ka vläicht do aushuelen, well dat ass eng dat ass eng witzeg Geschicht. Ech hunn ech hunn a Judo gemat, ëmmer Borderline mat de Suen, well Judo ass Brotlose Kunst, dat ass mega ustrengend, dat ass awer ausser Zéiwe verstaucht an Schrummen am Gesiit gëtt et soss net vill ze huelen do. An ech hunn dann probéiert e bësse Suen ze verdéngen an hunn mer da geduet, hm, wéi mëss de dat elo? An déi Zäit, dat ass elo vläicht witzeg wann een dat haut zielt, war den absolute Kultauto, dee meng Kollegen alleguerte gefuer sinn, ech net, well ech hat keng Suen, den absolute Kultauto war déi Zäit Opel. Haut ass ausser dem Jürgen Klopp fir kee Mënsch méi Opel, awer dat ass war fréier war dat awer top. An da hunn ech gesot, oh du muss du muss Opel verkafen. Opel ass gutt, ass einfach ze verkafen, du hues der Kollegen déi Opel hunn, da geet dat vum selwen. An jo do wollt ech dann eng Demande maachen an dat ass awer vir an hannen näischt ginn. An hu ech gesot, jo du muss dat anescht maachen, soss gëtt dat do näischt. An sinn ech moies eng Kéier an d'Garage Müller, war dat deemools, dat ass elo wou elo also scho laang éiweg eriwwer, do sinn ech do eragaangen an sinn ech do mech bei den bei den Här Müller gaangen an hunn ech deen esou um Äermel gezunn, esou, dat war esou ganz grouss, ëmmer en Hutt op, ech hunn esou um Äermel gezunn, ech gesot, hei lauschter mol, ech giff gär bei iech schaffe kommen. An sot, wéi, du muss eng Demande maachen an e CV an ech, wat e CV, maa mech net duercherneen, nee ech wëll schaffe kommen, keng CVe schreiwen, ech wëll Opele verkafen. Huet gesot, nee mir mussen eng Plaz, dat gëtt net. Ech gesot, ech maache eng Propositioun, Esou am Showroom, ech hunn dat esou direkt verkaf, ech war déi Zäit 19 oder esou. Ech hunn eng Proposition, ech kommen, ech kommen als Indépendant bei Iech, Dir braucht mech net net ze bezuelen, ech komme just dohinner a wann ech en Auto verkafen, hätt ech eng anescht, hätt ech eng anescht Provisioun, eng anescht Kommissioun. An do war deen do schwéier impressionéiert. Dat dat wär ech haut och, also wann ee sech wëllt virstelle kommen, bei mech esou, you are welcome, hein. An du gesot, jo dat ass, an hunn ech dunn ufanks ugefaangen. Dat heescht, dat war am Fong esou deng éischt esou kleng, kleng Indépendanceplaz, wou ech, wou ech fonnt hunn. Jo, ech hunn eng Plaz gebraucht an ech hu keng kritt an hunn ech mer am Fong selwer eng kreéiert. An hues de da e puer Autoe verkaf? Oh jo, dat ass richteg gutt gaangen, dat ass richteg viru gaangen, jo, jo, jo. Dat war mega einfach, dat war super. Dat war, mir schwätzen hei achtzeger Joren, all Mënsch huet, also du has esou zwou, zwou, zwéi Clanen, du has esou de Golf GTI Clan oder den Opel GTE Clan. Ech war méi am GTE Clan, ech hunn all menge Kollegen zu Diddeleng an esou déi, déi Zäit Manta GTE verkaf a Kadett GTE verkaf. Nee, dat war gutt, dat ass richteg gutt gaangen. Nee, dat war, dat ass, dat ass cool gaangen. An hunn ech och gesinn, datt, muss een och e bësse gesinn, wat ee kann. Ech menge wann een e gudde Relationnel huet an vläicht gutt schwätze kann an sech och fir d'Saachen interesséiert, ech hunn mech déi Zäit natierlech och vill fir Autoen interesséiert, do war dat gutt gaangen. An do, do ass dat ëmmer esou virugaangen. An do sinn ech op eemol bei der Architektur gelant, dat ass och e laange Wee gewiescht. Ech sinn dann, meng Haaptaktivitéit ass och haut nach am Fong d'Bauen an d'Ëmbaue vun aler Bausubstanz, alen Haiser. Dee bekanntste Projet ass d'Cellula zu Beetebuerg oder d'Schlass zu Kënzeg. Also ëmmer esou wierklech richteg gutt al Kamelle, wat se méi schlecht sinn, wat besser ass. An déi, do maache mer net Pimp my car, mee Pimp my, Pimp my home an dann baue mer dat ëm an da verkafe mer dat. Okay, so an dorop gi mer direkt an. Ech wollt just elo nach eng Kéier froen, dat heescht, Mengs de, du has ëmmer scho sou déi verschidde Charakteristike vum Unternehmer an der, sou wéi zum Beispill ebe Salesman, dass de gutt konns mat Leit ëmgoen, also dat, ech nennen et Street Smart, also sou den, den Emotional Intelligence. Waren dat Saachen, déi s de schonn ëmmer has oder hues de dat geléiert, sou wéi s de et gebraucht hues? Also ech mengen, et ass ëmmer, et ass, et ass wéi am Sport oder iergendwéi, et ass ëmmer d'selwecht, et ass ëmmer gutt e bëssen e Grond, e Grond. Talent vläicht e bëssen ze hunn, dat ass klar. Mee et muss ee richteg, muss een dat knallhaart léieren an et mécht een och immens vill Feeler am Ufank an dat ass dat ass am Fong schued. Ech sinn elo 57 Joer elo gläich an ech weess am Fong elo eréischt wéi et geet esou richteg gutt. Dat heescht bis elo bis elo war alles Enseignement oder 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 Training oder esou. Elo ginn ech gläich an d'Pensioun an dat ass am Fong schued, datt een am Fong esou laang brauch bis een bis een et kann. Dat ass schonn en Déng. Mee et ass awer scho, dat ass e bëssen déi zwee. Ech mengen, datt ech relativ gutt verkafe konnt ëmmer. Vläit am Usch, wou ech méi jonk war, méi pushy wéi haut, haut méi esou Softseller gi vläicht. An dann, wat och derbäi kënnt, dat ass fir, dovunner gëtt net oft geschwat, mee fir als also Entrepreneur ze ginn, gehéiert eng kleng, eng kleng Portioun Naivitéit och derbäi. Du muss einfach soen, oh komm, schäiss drop, alle Gäns a Lotz, ech maachen dat elo mol einfach. Wann s de do ze vill ee bass, deen ze vill clever ass fir ze vill Problemer ze antizipéieren, da sees de vläicht, nee ech maachen dat do nimools. Et ass besser wann een e bëssen naiv erageet, da kommen d'Problemer kommen, da raumt een déi ewech, awer. Jo, och esou dat grousst Dreemen an alles, wat do duerch d'Naivitéit halt matkënnt. Jo, dat ass, also dat ass wierklech, dat ass och, dat ass zu Lëtzebuerg natierlech och extrem. Also mir hu sécher. Dat ass, do gëtt, do gëtt, do gëtt een, fält een immens haart op de, op de Buedem vun den Tatsaachen zeréck. Mir hunn dat elo am, am Covid gesinn, ouni elo wëlls vill politesch hei ze ginn, mä mir hunn einfach eng Situatioun gehat, datt awer richteg den Entrepreneur awer richteg, richteg am meeschte geplot war mat der, mam Covid. Ech hu, ech hu mol eng Kéier gesot, den, den, ech hu, ech hu eng Sportsakademie, wou ech Leit preparéieren an wann ech kucken, allez, ech wëll, ech wëll net schlecht rieden, mä Den Trainer am Lips, deen ass doheem bliwwen an deen huet 100 Prozent Pai kritt vun enger mega héijer Pai. Den Trainer beim Pascal, deen ass doheem bliwwen mat 80 Prozent vun enger Mini-Pai an de Pascal huet iwwerhaapt näischt kritt. An do seet een e bëssen, dat ass extrem ongerecht an dat ass och un der Zäit, also ech, dat ass net méi fir mech, well ech sinn elo esou end, end of story bal oder fin, fin carrière. Et ass wichteg, datt een do vläicht och esou eng Chance elo post-Corona, datt ee seet, hei mir mussen, Ech hunn d'Impressioun, datt ganz vill Jonker wëlle sech selbststänneg man, wat mega wär, wat mir brauchen dat. Et gëtt jo och ëmmer gesot esou vum Staat a Ministère, awer trau dech, esou esou eng Campagne, trau dech. Jo, also trauen ass gutt, et ass e bëssen, ech mengen d'GIs, déi deemools um D-Day op an d'Normandie gefuer sinn mat de Déngebooten, hunn sech och getraut, mee si hate wéinstens Pistoulen awer, also. Du muss awer e bëssen, wann s de Leit op d'Front schécken, muss de e bësse matginn, muss e bëssen e Support ginn, fir datt datt awer eng eng minimal Chance ass, datt s de och d'Plage erreechs an datt s de och net direkt ofgeschoss gëss. An dat war, also ech hunn do an deene Joren, ech hu vläicht och déi extrem schlecht Zäit gehat, dat ass elo scho besser, et war alles, den Entrepreneur war e bëssen, dat war, dat ass och vläicht, well mer keng Traditioun hunn oder well ganz wéineg Lëtzebuerger och, muss een och emol eng Kéier soen, indépendant ginn. Dee safe Wee, dat ass fir mech e Problem, datt mer wierklech eng Konkurrenz hunn um Aarbechtsmarché zwëschen de Staat, zwëschen dem Staat an dem, an dem Privaten. Du sees, et si wéineg Lëtzebuerger, dat heescht, et si méi Auslänner, déi sech selbststänneg maachen hei am Land? Mä soss wären d'Hëllefe wahrscheinlech, also wa wa vill Lëtzebuerger mam Wahlrecht am Moment indépendant wären, géife wahrscheinlech d'Hëllefe méi séier kommen, wéi se am Moment kommen. Dat ass elo meng provokativ Dénge, mee dat ass awer meng ech esou. Et ass einfach keen, do ass keng richteg Lobby do. Et ass, an da wat och ëmmer falsch gesot gëtt, ech hat emol eng Kéier proposéiert fir d'Unwort des Jahres oder d'Unwort des Jahrzehntes, dat Wuert Patronat ze huelen. Well dat e Schäisswuert ass. Dat ass e Schäisswuert, well et guer näischt seet. Et ass en Ënnerscheed zwëschent engem, ech soen elo mol engem Flavio Becca, deen am Moment e bëssen, e bëssen an der la une ass, an engem klenge portugisesche Gipser, dee mat zwee Kollegen do Haiser gipse geet a wou d'Fra owes Rechnunge mécht. Also dat ass Patronat, jo, ech guer net Patronat, dat ass diametral opposé, dat ass eppes ganz anescht. An do muss ee vill méi nuancéiert erugoen a soen, Do muss ee kucken, datt een deene Klengen hëlleft. Ech ka mech erënnere viru Joren, war dat, ech wëll lech och selbststänneg vläicht maachen, viru Joren, ech ka mech erënneren, ech, ech war scho selbststänneg an do wollt ech eng zweet Firma opmaachen an dat huet wierklech net elo Bistrosgespréich, net schlecht geschwat, dat huet ganzer 11 Méint gedauert, bis, bis mir eis Autorisatioun haten. Also Pascal, ëmmer dee selwechten, Lëtzebuerger, quasi alles an der Rei, d'Formatioun, alles gutt, mécht seng zweet Firma op a brauch 11 Méint bis vun de Ministère des Classements eng Autorisatioun kritt. Jo, dat ass wierklech schäiss, wann s de motivéiert bass an du wëlls eppes maachen an et dauert esou laang bis de am Fong däerfs. Dat ass unbelievable. Dat ass, ech muss awer soen, dat muss awer fair sinn, dat ass net fir ëmmer nëmmen dran ze fletschen, dat ass mëttlerweil scho vill besser ginn. Dat ass nach ëmmer e bëssen zéi, mee et muss och gekuckt ginn, dass et e bësse besser ginn. An do sinn, dat, dat, dat waren esou wierklech schwéier, dat ware schwéier Saachen. Et war alles, also fir mech déi Zäit war ëmmer alles schwéier. Et war ëmmer andauernd Borderline, et war ëmmer immens vill Effort gefrot, e bësse wéi Judo, hein, du, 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 boah, du schaffs an du trainéiers an du bang an erëm e blot A an erëm Fanger ofgebrach an, an esou. An da geet dat e bëssen esou weider. Awer et war ëmmer, ëmmer ustrengend. Mee dat Ustrengend ass natierlech och iergendwéi flott an dat mécht och vläicht d'Aura aus, ech mengen. Wéi war dat da bei dir? Also et gëtt jo ëmmer gesot, du solls ëmmer weider man, ëmmer weider man an iergendwann platzt de Knuet an dann geet et. Wéi laang huet dat da sou bei dir gedauert, bis op eemol de Succès am Fong do war? Jo, dat ass eng, dat ass eng, dat ass eng cool Fro, eng ganz gutt Fro. Also ech hu mol heiansdo sou, sou kleng sou, sou Konferenzen oder sou Virliesunge gehale fir jonk Entrepreneuren an do hu se gesot, ah, dat ass jo sou no 3 Joer, muss een 3 Joer waarde bis een, da gesäit een, wéi de, ob, ob eppes gëtt. Da muss ech soen, dann hat ech wahrscheinlech net Talent genuch, well bei mir huet et vill méi wéi 3 Joer gedauert. Dat huet heiansdo 8 oder 10 Joer gedauert. Wou et bei mir gaangen ass, wou ech wierklech immens Chance hat, ech hunn a menger, a mengem Liewen als Entrepreneur oder als Haiserpimper dee Projet Cellula zu Beetebuerg gemaach. Dat war wierklech mega. Do ass et wierklech, dat ass, dat war immens oséiert, dat war immens culottéiert deemools. Et huet och all Mënsch gesot, et géif net goen. Hunn dat gemaach, dat ass richteg gutt gaangen. Dat heescht vun der Vente ass dat ratzfatz gaangen, dat ass e mega Succès ginn. D'Leit hunn dat kaf wéi wéi wierklech wéi wéi warme Semmel an dat war gutt. An do hat ech och do, do war et och gutt, do huet eng do huet eng Kéier richteg gekäscht, do huet eng Kéier gutt gerabbelt an der Keess an dat ass dann natierlech cool. Dann hues de e bësse, dann hues de e bëssen esou, bass e bësse safe mat Suen an da kanns de, mee dat huet awer awer laang gedauert an et muss ee wierklech, Also et muss een eng gutt Idee hunn. Wann een, wann ech eng schäiss Idee hunn, huet et och keen Zweck, datt ech mech ze vill acharnéieren, ne. Wann ech elo wëll, ech weess, wann ech elo op d'Idee kommen, Hënt fir erëm Postkutschen ze bauen, dann ass d'Chance net grouss, datt et eng grouss Success Story gëtt. Mee wann ech awer iergendeppes hunn, wat iergendwéi, wou ech ka mer ka virstellen, da brauch ech immens laang Zäit. Haut och erëm, muss ech och soen, erëm besser wéi fréier. Et huet een haut d'Méiglechkeeten, vill méi einfach ze kommunizéieren. Wann s du fréier e Projet verkaf hues, dann hues du missten an iergendenger grousser Lëtzebuerger Zeitung eng Annonce maachen, alles gehelos deier an, an, an. Dat heescht, haut huet een iwwer Instagram, Facebook, Podcast oder whatever, huet een immens vill Méiglechkeet, e bëssen déi, déi Message ze véhiculéieren. Geet e bësse méi schnell haut, geet alles méi schnell haut, awer dat, also et soll een, muss een eng gutt Iddi hunn an da muss ee wierklech awer haart dru schaffen. An dat ass, Et däerf een och net romantesch sinn. Also et ass, Entrepreneuriat ass, wéi sot Déngen, ten percent inspiration an ninety percent transpiration. Also et ass vill, vill Geschweess. Seng Idee ass cool, dat ass och, muss heiansdo e bësse schmunzelen, wa Leit soen, ah mä dat ass cool, dat wär da gutt, misst een dat maachen. Jo okay, da maacht emol einfach, just do it. Hal elo mol op mat hei, drénk deng Cola aus an An allez lass. An da mécht een et an dann huet een immens vill Hürden, déi een alleguerte muss op d'Säit schafen. Wann een déi bis op d'Säit huet, op eemol geet et, op eemol ass den Terrain flaach an dann ass et eemol, ass et eemol cool. Wéi vill Stonne sees de dann, has de am Ufank geschafft oder am Moment och nach vläicht? Jo, also ech, ech hu fir, ech schaffen immens vill. Also dat ass elo net, dat brauch elo keen, dat ass net, ech fannen dat och ok, dat ass och e Choix, deen ech natierlech gemat hunn. Du méchs et jo och gär, oder? Well immens gär. Dat Schlëmmst, dat mär ka ginn, dat ass, also mär ginn d'Schudderen aus, wann dat Wuert Congé iergendwéi esou, oder Congé opdaucht. Ech, dat ass, dat ass, ech kann esou Congé maachen, zwee Dee, ah nee, elo hunn ech gelunn, annerhallwen Dag. Dat fänkt u schwiereg ze ginn an da muss ech schonn iergendwéi ronderëm tigeren an iergendwéi eppes maachen oder eppes schreiwen an esou. Also ech schaffen am Moment, déi Leit déi mech kennen wëssen dat, 6, 6,5 Dag an der Woch. Ech hu just sonndes mëttes wou ech mer mol heiansdo eng Auszäit gönnen, sou sou zwëschent dem Iessen an dem Tatort owes. An fir de Rescht schaffen ech an dann all all Dag an dann och ëmmer vu moies 7, 8 bis owes 7, 8. Also et ass scho vill, et ass scho vill en héije Volume gefrot, well ech och verschidden Aktivitéiten hu muss natierlech och soen, muss een jo. Ja. Dat heescht Bei Work-Life-Balance gëtt et bei dir net am Fong. Bei dir ass Work. Dat ass e formidabele Balance, dat ass live. Ja, nee, ech fannen dat, dat ass, dat ass, dat ass och vill Leit, déi mech dat scho gefrot hunn an esou. Nee, dat ass einfach flott. Ech, firwat soll ech, firwat soll ech, firwat soll ech mech iergendwou an de Gaart sëtzen an dat mécht mech, dat, dat zackt, dat zackt mech méi wéi. Wat ech awer immens gär maachen, dat ass, ech, ech reesen immens vill, bon, d'lescht Joer elo net, An dat ass natierlech och, dat ass dann och iergendwann fänkt dat och schwéier ze ginn, wéini datt een nach schafft a wéini datt schonn Hobby ass oder oder wéi wéini ass et Fräizäit. Ech mengen, wann s de op Paräis fiers op e Salon fir d'Kleedergeschäft zum Beispill an da gees owes owes an d'Brasserie Libre eng Choucroute iessen, dann ass dat Inspiratioun gesammelt. Du gees och vläicht mat engem Kolleeg, deen s de do, e Fournisseur, mat deem gees de iessen an du du deals iergendeppes mat deem. Mee et ass awer cool an der Passerelle ze setzen. Dat muss dat muss een och dat muss een och eng Kéier soen, den Indépendant huet oft den Avantage, well en an enger oft an enger Denkphas ass, datt en iergendwéi e bësse méi relax awer ass. Dat heescht, e schafft zwar vill Stonnen, mee en ass vläicht net esou ënner Drock. Ech meng Fra zum Beispill kucken, déi ass, déi ass Léierin, dat ass guer net ze vergläichen am, am Stonnenopwand, mee bon, eng Stonn ass awer eng Stonn. Do stees de, do stees de virun der Trupp, dat ass dann eng, eng One-Man oder eng One-Woman-Show an do muss de awer voll, voll fokusséiert sinn, wat mär net esou hunn. Ech hunn, wann ech eng Presentatioun vun engem Projet hunn, okay, dat ass dann dat selwecht, mee et ass oft, datt s de e bëssen esou, e bësse méi duerchschlenders, dat muss een awer och fairerweis dobäi soen. Du hues deng Fra ugeschwat. War et nach ni iergendwéi sou e Problem, dass zum Beispill fir Famill an an Aarbecht an alles ënnert en Hutt ze kréien, war dat ni e Problem an dengem Liewen, egal ob elo oder fréier oder? Ëmmer. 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 Oder ëmmer. War definitely ëmmer e Problem, mee bon, ech mengen. Muss ee seng Prioritéite setzen. Jo, nee, ech ech mengen et et ass och, ech hat do wierklech och Chance en e Partner ze fannen, deen och diametral anescht ass wéi ech. Ech wëll elo hei keng keng Partnerconseile ginn, mee ech hunn eng Fra, déi huet just de Contraire vu mir, ganz introvertéiert, ganz roueg, ganz Déngen. Ech mengen, dat ass gutt an wou mir eis och wierklech deen déi anescht dat anescht einfach akzeptéieren. Ech fannen dat gutt, datt meng Fra aner Prioritéiten huet wéi ech a meng Fra fënnt dat och gutt, datt ech aner Prioritéiten huet wéi si. An dat ass esou en, dat ass esou en Nieweneen am, am géigesäitleche Respekt. Also et geet ëmmerhi schonn 30 Joer, dat ass jo schonn net näischt. Wow. Scho bal Schéin ze klappen. Schéin ze klappen, ja. Nee, awer et ass natierlech, jo, bon, dann, dann ass et natierlech och, ech hat, ech sinn och Papp vun zwee Kanner, dat ass natierlech eng Saach, ech hunn ech ëmmer gemengt, ech géif dee Match net gutt maachen. Si soen awer elo, dat wär awer net esou schlecht gewiescht. Bon, dat ass och vläicht, datt se dat aus Feinheet soen. Mee ech. Si soen au contraire, du hues eis dat mat op de Wee ginn, e bëssen esou dat Schaffen an dat, datt dat flott ass an déi challenging times an esou. An dat ass vläicht, an wann ech dann Zäit hat, war et och ëmmer iergendwéi gutt. Dat ass esou eng Saach vläicht, datt een da, wann een och, ech weess, mat de mat de Kanner Schlittschung fuere gaangen ass, da war och do, huet och do de Bam gebrannt, ne, sou datt dat ëmmer iergendwéi och do awer vläicht och gutt war, ne, also. Ech weess, ech weess nach, wou mer d'lescht Kéier an der Cellula bei dir waren, dunn war, hate mer geschwat an dunn iergendwéi zu mir, ech bei meng Frëndin an dunn has du mir just kuerz esou als Remarque gesot, Jo, wëlls de Business maachen oder wëlls de eng Frëndin hunn? An dunn hunn ech dir geäntwert, Béides. An dunn hues du och schmunzelen. Dat heescht, du mengs awer béides Jo, nee, honnertprozenteg net. Nee, dat ass, dat, dat ass esou. Dat war e Witz. Dat, nee, dat, au contraire, et sinn souguer, bon, et hänkt e bëssen dervun of och. Et, et, den, ech fannen, d'Businesse sinn och haut anescht wéi fréier. An et hänkt och dervun of, wat fir e Business dass de méchs. Also, deen éischte Business, deen ech gemaat hunn, ass, ass, ass Bauen gewiescht. A Bauen ass, also, nee, also esou Baue wéi ech et maachen, ass hyper, hyper zäitopwänneg. Du muss de omnipresent sinn, du muss andauernd alles gesinn a soen, uh do ass elo do, mm mm, a wéi kënne mer kreativ domat ëmgoen. Also dat ass net esou, datt ee seet, hei ass elo eng Blaupause, e Plang an da méchs de dat aus. Mee du muss kucken, sees de, uh do ass elo e Lach entstanen, mm mm, komm maache mat deem Lach eng Fënster. Also esou, he. Du muss immens, immens aktiv sinn an dat ass en Déng, dat brauch einfach schrecklech vill Zäit och. Ech mengen, et ginn och sécher Businessen, déi ganz anescht fonctionnéieren, déi wou ee vläicht, A mäi Meedchen ass elo bestuet ginn d'lescht Joer mat engem ganz Léiwen an deen ass Consultant a Bitcoin an esou. An deen ass ganz anescht, deen ass immens vill doheem, dee mécht sech vill Gedanken an mécht dann heiansdo eng, also heiansdo, schafft scho vill, awer dann eng Presentatioun wat Bitcoin ugeet, eng Formatioun an esou. Dat ass e ganz anert Geschaffs. Et kann een, et kann een och net ee Beruff mat deem anere vergläichen. Et ass kloer, wann s de, wann s de Bäcker bass, Da muss de moies fréi opstoen, ne? Dat hänkt e bëssen dovun of. Dofir, dofir Augen auf bei der Berufswahl. Dann eng aner Fro, Wéi wichteg mengs de dat Connections an där Welt sinn? Ja, dat ass och. Zemools zu Lëtzebuerg hei. Ja, jo, jo, nee. Ech mengen, mir hu schonn do oft doriwwer geschwat, ne? Et ass och, mee Connections ass esou eppes, Do hunn ech mer scho vill Gedanken driwwer gemat. Ech mengen, Connection ass eppes, et gi, et ginn, et ginn déi eng an et ginn déi aner. Et, et gëtt déi Connection, wou een, jo, wou een muss mam Däiwel e bëssen, fräi no, fräi no Goethe, wou ee muss mam Däiwel e Pakt agoen, fir iergendeppes ze kréien. An du hunn zwar, du hunn zwar Connection, hunn ech deem, ech man, ech man elo eppes an d'Rei, Philippe, sou, an da weess ech, datt s du mir och eppes muss an d'Rei man. Ech war awer net esou richteg iwwerzeegt dervun, datt ech där eppes hätt nach sollen an d'Rei man, wat am Fong Schäiss war, wat ech do gemaat hunn. Oder probéieren ech iergendwéi trei ze bleiwen an dann probéieren ech mat deene Leit opzehalen oder do ze sinn, wou een denkt ass, an ze hëllefen. Ech fannen dat, Connections bauen sech op, wann een, mengen ech, relativ selbstlos an eng Richtung engem hëlleft. An dann iergendwann eng Kéier, dann ass et evident, datt d'Leit der dann och hëllefen esou. Jo, wann s de am Fong net erwaarts direkt, ech maachen dat elo just, well ech weess, dat ech dann iergendwann eppes zeréckkréien. Jo, an ech mengen, dat ass, dat ass vläicht, dat ass vläicht iergendwéi old school oder och net old school. Ech mengen, dat ass, du kanns net ëmmer direkt, et ass net ëmmer Invest an Return of Invest, wat dat do ugeet. Ech menge wann s du, ech menge mir hunn eis kennegeléiert, ech hunn dat mam Podcast cool fonnt, ech hunn eng gutt Idee fonnt, also dat ass net méi ganz, net méi ganz meng Generatioun, mee ech hunn dat cool fonnt, dat ass mer ageliicht an da sot ech, ah komm, wann ech hëllefe kann, gären esou. An dat ass net, datt s de dann direkt denks, wat hunn, an du mierks dat, oft sinn d'Leit dat souguer, wann s de engem hëllefs, da soen d'Leit, sinn d'Leit e bësse skeptesch, wat hëlleft dee mer elo, wat, wat, wat wëllt dee vu mir elo? An ech fannen, dat si keng richteg, Dat, dat, ech mengen, dat si keng richteg Relatiounen esou. Dat, dat si keng richteg Connections. Dat ass esou, gibst du mir, gebe ich dir. Ech mengen, esou funktionéiert dat net. Wëlls de eng Kéier kuerz vun der Cellula erzielen, sou wa fir all d'Entrepreneuren, déi nolauschteren, sou wat et do gëtt? Wat et do gëtt? Cellula? Ja. Ah, du mengs vum, vum Büro oder sou? Ja. Ah jo, ma dat ass, jo, dat ass, oh, ech wëll elo hei net ze vill, Dach, erziel eng net, Kéier. net ze vill de Podcast hei notze fir meng, fir Botterfaart hei ze organiséieren. Interessant. Ja, also ech hunn, ech hunn en duerch den Ëmstand, datt ech d'Cellule ëmgebaut hunn, hunn ech natierlech selwer och en groussen Deel kaf. Ech hunn dat och kaf, an hunn e ganz, en extrem flotte Büro. Also en ass ganz grouss, der kennt en, ass scho spektakulär. Et ass mengen ech ginn der net esou vill, déi esou sinn. Dat ass en ale Loft, drësseger Joren, mega grouss. Mat Charme. Charme an esou, an dann ganz, ganz vill dragepusht. Si jo e leidenschaftleche Sammler, vläicht och e bëssen e Schöngeist, dat hat mer aféierend gesot, an et ass och voll mat lauter schéine Saachen. An ech hunn dee Büro, well ech elo lues a lues ëmmer e bësse manner awer schaffen oder war emol wëlles, ass de Büro e bësse méi eidel ginn an hunn ech deen opgemat fir jonk Entrepreneuren, déi wëllen erakommen, déi eng Plaz sichen, wou se à la fois kënne ganz präiswäert en immens representative, schéine, fonctionnelle Büro hunn an och vläit, wann dat gefrot ass, och e bëssen vläit mäi Mentoring, dat ech, wann ee seet, hei lauschter mol, kann, ech hunn do e Problem mat der TVA, wéi mécht een dat, also kann ech vläit soen, pass op, do, ech géif dat esou an esou maachen oder whatever. Also all duerch deen, duerch dee Vécu, deen ech do hunn, och do e bësse Mentoring ze maachen, jo. Wat sinn, also fir esou Mentoring, wat si sou Feeler, déi s de gemaach hues an denger Karriär, wou s de häss vläicht net misse maachen, wann een, wann s de ee gehat häss, deen der e bëssen de Wee gewisen hätt? Ech mengen, dofir hu mer net méi Zäit genuch haut. Dach, kuerz. Nee, also immens vill. Also du muss, du muss, du muss, du muss, dat ass, dat ass e bëssen d'Schwieregkeet, dass Entrepreneuriat ass vill learning by doing esou. Dat ass, du sinn. Ech, et ginn 1.000, also et gi wierklech 1.000 Saachen. Ech ginn der e Beispill, Ech schécken der elo eng Rechnung an déi ass falsch, déi Rechnung, an du kontestéiers déi net. Du sees, Pascal, dat ass schäiss, déi Rechnung do. An ech soe, jo, jo, okay, dat ass esou. An du kontestéiers se net an du hues keng Preuve vun der Déngen, da verléiers du um Geriicht, well s de d'Facture net kontestéiert hues. Da gëtt guer net gekuckt, ob s du wierklech eppes, ob déi Rechnung berechtigt ass oder net. Also ee Feeler. Awer där Feeler ginn et, dat sinn esou ganz kleng Saachen, där Feeler ginn et immens, immens vill. Du, du lease en Auto an du pass net op, wat do vu verstoppte Freinen am do sinn. Eppes anescht. Immens natierlech mat Ressources humaines. Wéi stells de Leit an, mam Personal? Wéi. Jo, wéi gees de do vir, spezifesch op Personal astellen? Ja. Ass do iergendwéi esou eng Strategie oder iergend en Konzept, wat s du hues, deem s de follegs? Ja, also ech, ech hunn, dat ass och gutt e bëssen duerch d'Relationnel oder duerch den Déngen, ech hunn zum Beispill elo fir mäin, ech hunn nach neierdéngs e Schunggeschäft an der Stad opgemat, hu mer dat och elo gesot, dann do brauch ech, do sichen ech elo eng, eng Verkeefer oder eng Verkeeferin an dat ass dann immens einfach, well s de iergendwéi esou, esou an der, an der Bande, soen d'Fransousen, du hues iergendwéi esou an dengem, esou, esou am, an der Déngen, du sees, Philippe, kenns du keen? An de Philippe sot, nee, ech kenne keen an seet, Seet de Philippe owes zum Kim, so lauschter mol, de Pascal sicht, a seet d'Kim, ah dach, ech kennen dee, weess de, sou. Dat ass e bëssen esou wéi, esou, esou wéi et funktionéiert. Bon, wat e Riseproblem ass mat, do si mer erëm, ech wëllt haut, ech wëll haut keng, keng Juegd man op d'ëffentlech Hand an de Staat, mee och do, dat ass ganz, ganz schlëmm an do muss richteg eppes geschéien an ass natierlech och esou. Eng aner Method ass natierlech, datt s de jonk Leit ganz jonk hëls a se forméiers a wa se dann forméiert sinn, dann hues de heiansdo Pech, datt se dann ofwanderen, well op enger Gemeng oder beim Staat vill méi bezuelt gëtt. Ech hat elo kuerzlech de Fall nach, dat huet mer wierklech, ech wëll net soen d'Häerz gebrach, mee esou pipeg sinn ech jo net, mee ech hunn ech hunn e Jong do, deen ech wierklech also a ganz schlechte Konditiounen, wou dee schlecht dru war, agestallt hunn, huet seng ganz Léier bei gemaach als Schräiner, Maachen alles fir en, seng Léier, kritt eng Plaz, kritt en Auto an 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 an. An do ass en iergendwann eng Kéier ass e produktiv an dann zack ass d'Gemeng déi déi kroopt dann dann ewech. An déi Concurrence déloyale, dat kann einfach net sinn. Mee kéints du dann net an de Kontrakt schreiwen, dat heen mol mindestens esou laang bei dir bleift? Jo, mee dat ass och e bëssen, dat, dat gëtt et an, an, also an deenen do Beruffer net esou, mee dat gëtt am, am Management gëtt et dat. Do gëtt gesot, du kanns net während 6 Méint oder während engem Joer kanns de net op engem Déngen. Mee éischtens emol ass, huet dat net esou Bestand an et ass och iergendwéi komesch. Ech fannen, dat ass awer, dat ass e bëssen, dat ass e bëssen da wéi, bal wéi Sklaverei, well weess, du sees, du bass mäi Sklav an du däerfs elo net, dat ass, mee ech fannen, do muss een, Do muss ee wierklech iwwer Modeller schwätzen an dat ass elo, dat ass, bon, dat ass mär elo geschitt. Ech hat elo héiere vum Michel Reckinger, deen ëm 100,7 en Interview ginn huet d'lescht Woch oder e Méinden, wou dee gezielt huet vun engem, och sensationell, déi hu, do ass en Handwierksbetrib, deen huet fir eng Gemeng geschafft, déi hunn eng Aarbecht ëmmer gemat fir déi an do huet d'Gemeng, well sinn déi waren déi do mega tricky, déi hunn déi, déi 3 Jongen agestallt, déi ëmmer fir si geschafft hunn an do huet dee keng Aarbecht méi. Also éischstens emol verléiert en seng 3 gutt Jongen. déi en ausgebilt huet, an zweetens verléiert en och nach d'Aarbecht. An dat ass einfach, an do ginn et jo zum Beispill am Sport, de Sport huet bal eng Äntwert op alles, do gëtt et am Sport zum Beispill Dénge vum Transfertsgeld, ne? Wann, wann, wann de Philippe vum KC Lëntge gemat gëtt an dee wëllt en Transfert maachen, ech weess net, op, op Stroossen, dann. Walfer. Walfer, ech weess och, wa mer meckers, da mat Walfer, ja, looss de, looss, looss de mich rosen, ne? Ja, ech mengen net, wann de mich kucks, ech weess net. Ja, also KC Walfer, wann deen, wann deen, wann deen, wann deen dech dann ausgebilt huet, dann soen déi, lo gees, lo gees du op Stroossen, da muss, da muss de bezuelen, well mir hunn deen ausgebilt. Mir sinn esou oft mat deem op Turnéier gefuer, mir hunn esou vill Bensin verbrannt, mir hunn Traineren investéiert an, an, an. An ech froe mech, ob een net iergendwéi esou eng Module muss, et kann net sinn, Ech hu fréier den de Chef vu Mercedes-Benz Lëtzebuerg ganz gutt kannt, dat war en Däitschen, deen huet gesot, ech stelle guer keng Léierbouwe méi an, déi Lëtzebuerger sinn. Do all Mënsch rose mat deem, well hien huet hoere Preis, ech ass keng Lëtzebuerger, sot dee, jo den hoere Preis ass net den Ausbilder vun vum TICE, vum TICE, dat ass, ech si schonn, ech muss eng Garage hei leeën, ech muss Mecanicienen ausbilden, déi herno bei Mercedes kënne produktiv schaffen. An dat ass esou, dat huet sech esou zougeschwëtzt, dat ass esou krass an dat ass mega, mega schlëmm. Do, dee wat elo Start-up, do kënnt, deng Saach leeft plus minus, du méchs dee wahnsinnege Schrëtt fir en anzestellen, dat kascht jo horrend, direkt stells deen an mat e paar Patronalen an alles an du hues deen e bëssen ausgebilt, du weess wéi et geet an dann schwupp wandert deen of. Lo kann een natierlech soen, jo Pascal, sief net esou knéckeg, bezuel d'Leit grad esou vill wéi op der Gemeng. Mee de Problem ass, dann ass kee méi, dee mäi Produit keeft. Wann ech engem de Living usträiche fir 3 Mille an ech op eemol froen ech der 7, well ech muss de Salaire placéiere wéi beim Staat wier, da geet dat net méi. An dat ass eppes do, dat wësse vill Leit och. Op do ass eng, ech hunn och d'Impressioun, datt an der Classe moyenne do eng gewësse Sensibilitéit ass, mee awer do de Courage do ass fir do eppes ze maachen drun ass, dat killt, dat killt wierklech den, dat ass och Ech ka mech erënneren, wou mäi Meedchen op Première war, do hate mer esou eng Gaardeparty an do hu mer esou gegrillt. Ech hunn, war war de Mann um Grill an do hunn ech dann esou mat de Meedercher an de Jonge geschwat. Och am Kostüm? Jo, jo, halt e bëssen awer, jo, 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 e bësse, jo, jo, bësse, bësse muss awer sinn, ne? An do hunn ech da gefrot, A wat wëllt der dann, wat wëllt der da maachen elo? Wat studéiert der? An du sot en ganz Koup Leit, ech gi bei de Staat. Dat ass, dat ass fir den Entrepreneuriat ass dat, ass dat en Doudesstouss, wann s de, wann s de, wann s de jonk Leit déi esou raisonnéieren. Ech fannen et cool, wann s de, wann s de mer géifs äntweren, Hey, ech fannen et super cool, ech géif gär Steieren andreiwe goen. Ech fannen dat interessant, fir eng sozial Gerechtegkeet an enger Gesellschaft erbäizeféieren, fir Steieren anzedreiwen. Ech gi gäre Steierinspekter. Dat ass eng, dat ass eng Visioun, dat ass sou, mee ech ginn net bei de Staat, du, Ja, wou der am Fong net. scheißegal, ob Staatsbau, Genau. ob se Dénge, dat ass Einfach fir eng sécher Plaz Ja. a fir, ja. Mee dat ass awer richteg. Du Mee et ass awer och verständlech iergendwéi, Ja, mir hunn also dat, dat dat, vill Leit esou Ja. denken. Ja, absolut. Ja, mee et muss een einfach, muss een eben u Stellschrauwen dréinen, datt een, Jo, dat, et, den Entrepreneur huet, och wann als Jonken, déi Jonk fannen dat elo mega cool, fir mech aus aus zwee aus zwou Ursaachen. Wou kënnt déi Faszinatioun hier? Ech mengen zum engem, well d'Leit spieren den Effort, deen s de mëss. Effort ass ëmmer sexy, hein, dat ass ëmmer, dat spiert een, dat ass schwéier dat do, ne. Dat ass wéi e Sportler, deen deen wierklech sech freckt, kann an de Stadion eraleeft an dann zesummebrécht an Marathon. Dat ass eng eng Respekt virum Effort an och e bëssen déi Faszinatioun vum Borderliner. Firwat hunn vill Rockstaren esou Succès? Well se ëmmer esou mat engem Fouss ëmmer esou am Déng, dat ass einfach, geet eng Faszinatioun dovunner aus, ne? Mee et ass awer, dat ass dat ass awer nëmme fir, et kann awer net sinn, datt et dat nëmmen ass. Et muss een en Ëmfeld schafen, wou den wou den Entrepreneur De Staat muss sech als, fannen ech, als Servicebetrib gesinn, deen och den Entrepreneuren hëlleft. Wéi gesot, dat ass vill besser. Ech ka mech erënneren, fir déi, ech hat Reunioune vun dem Ministère des Classements an den nonzeger Joren, dat, dat war, dat war wéi eng, wéi e Sketch vum Loriot. Dat war onvirstellbar. Dat war net, datt do een do sutzt a sot, Hei, ey, cool, datt s du elo kënns, Tom, datt s du elo dech wëlls selbststänneg maachen, komm, ech hëllefen der emol. Hei, Tom, du muss oppassen, datt du muss d'ausfëllen a maach do en Timber drop. Dat war just ëmmer waarden, d'Schupp an dann huet erëm eppes gefeelt an d'Schupp an erëm, dat war einfach nëmmen, Dat war guer net, guer keng, guer keng Service-Dingschtleeschtung. A mär mussen do méi, well soss gëtt dat, ech mengen, datt mär super sinn als Lëtzebuerg, mir hunn e mega staarke Marché, et si Suen am am Maart an esou, et ass e Land, dat sech gutt, gutt entwéckelt. Mee ech fäerte wa mer net méi Entrepreneuriat kréien an deen ëmmer mussen importéieren, well mär importéieren net nëmmen d'Infirmièren, Dat war jo elo ganz aktuell elo an de Coursen. Mir importéieren och d'Entrepreneuren. An wa mir dat net an de Grëff kréien, a mir hunn iergendwou net eng Kéier e super Trick vu wegen Tax Ruling oder, oder, oder mam Bankgeheimnis, datt s de net, oder, oder, et gëtt ëmmer iergendwéi esou Astucen. Lëtzebuerg huet dat och gutt, ech fannen déi Kreativitéit super. Mee wann déi emol eng Kéier net méi do ass, da spruddelen d'Suen net méi do. An mir sinn eng. eng, eng, en deieren Apparat hei. Mir hunn e Staatsapparat, deen deier ass, deen duerch, well, well d'Paien héich sinn, dat ass och gutt esou, hein, dat ass och ok, ech wëll net déi, mee wa mer dat, wa mer do keng Solutioun fannen, da gëtt dat, mengen ech, an den nächste Joren net einfach. Dat heescht, et brauch een Leit, déi sech trauen, mee du muss, wéi gesot, trau dech, ok, mam Schnellboot op d'Normandie ze fuere fir fir d'Europäer vum vum Nationalsozialismus ze befreien, mee gëff hinnen awer, ech géif trotzdem schonn Loftënnerstëtzung vun uewen an och an och an och eng Flënt derbäi. Well wann s de einfach nëmme mat engem Sprutzrevolver do op d'Plage leefs, dann ass d'Chance net grouss, datt eppes ganz ëmbrannt. Ja. Mee ech mengen, du soos elo d'Grënn firwat een, also firwat Entrepreneurship elo esou in ass. Ech mengen awer och, dat ee Punkt ass, dat iergendwéi esou verkaf gëtt, dat ee schnell iergendwéi vill Sue ka man, also d'Suen iergendwéi. Ja. A maachen d'Sue glécklech? Boah, ech, mech däerfs du net froen. Ech sinn do, quitte datt ech net esou ausgesinn mat menge Kostümer, ech sinn, meng ech, do e bëssen en, en, en 69er Hippie bliwwen esou, also obwuel ech do nach ganz kleng war, trotzdem. Nee, ech, also ech fa, jo, jo, nee, maachen se glécklech. Also éischt emol berouegen se ongemeng. Et ass gutt esou, boah, esou e bëssen e Fong ze hunn, dat ass berouegend. Et schléift ee besser. An et ass. Ech, fir mech ass dat e bëssen esou déi Metapher vläicht vum, ech géif éischter soen, ech géif éischter soen, Ferrari fueren ass cool an du muss fir Ferrari ze fueren, muss de Bensinn hunn an du muss vill Bensinn hunn an Ueleg hunn, fir kënne Ferrari ze fueren, soss, soss geet de Bock net. An d'Sue sinn am Fong e bëssen den, den, den Ueleg oder de Bensinn. Dat heescht, dass an sech ass et eppes, dat elo net extra super attraktiv ass. Et ass eng schmiereg Mass an et ass, an et richt och emol net immens gutt, mee et, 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 du brauchs et fir kënnen. Mëttel zum Zweck. E Mëttel zum Zweck. An dat ass, dat ass natierlech, dat ass natierlech super flott. Also am Corona hunn dat elo gesinn, ech sinn an enger, an enger flotter Situatioun, datt ech e bësse, an dat ass zwar nach auszeschäppen, ne, e bësse Suen hunn. Dat heescht, ech konnt elo déi Coronakris e bësse méi relax awer ugoen. Ech hunn och Sue verluer, dat ass wierklech vill Sue verluer, mee dat ass awer net esou schlëmm. Et ass ebe vun do ass elo e bëssen, ass e bësse manner Masutt do, ass e bësse manner Déngen am Tank. An du hues natierlech och déi Méiglechkeet, datt s de kanns, wann s de eng Loscht hues eppes ze maachen, kanns de et maachen. Dat heescht, du hues eng gutt Idee fir eppes, e Geschäft ze maachen, dann hues de d'Moyene fir et ze maachen. Et ass éischter Mëttel zum Zweck fir mech, mee ech sinn awer do vläicht, Ech zelebréieren d'Liewe gär mat 1000 Saachen, Kostüm u, Krawatt un, eng flott Füllfieder, gutt iessen, flotten Auto fueren, gutt Schung wichsen, esou alles, mat Leit, Leit invitéieren an esou. An dofir brauchs de scho Suen. Dofir ass dat e bësse wann een elo muss soen, nee Suen ass onwichteg. Nee, wann ech, wann ech keng, wann ech keng Suen hunn, kann ech, kann ech, kann ech d'Kim net invitéieren fir iessen ze goen. Esou, dat ass natierlech, dat ass Mëttel zum Zweck einfach, ja. Genau. Ja, du muss wëssen, wéi s de se richteg uwenns. Et si och vill Leit, déi hu vill Suen, mee wëssen dann näischt dofir domat unzefänken. Ja, dat ass witzeg, wat s du dat sees, Philippe. Ech hunn hunn elo e bëssen ugefaangen, Bicher ze schreiwen. Ech hunn, dat ass eent eraus schonn. An Den Gentleman, nee, wéi heescht dat? Ja, Pascal, tell me how to dress like a gentleman and not like a boy. An ech wëll elo, hunn elo en anere Projet mat mam Jessica Rauch, mat deem schreiwen ech ëmmer zesummen, hu mer en anere Projet, dat ass Pascal, tell me how to spend money. An dat ass immens provokativ am Fong. Dat kann ee soen, do si Leit, déi hunn aner Suergen. Mee et ass einfach, dat mengen ech, et ginn der esou 10 Reegelen, wéi ee Sue soll ausginn. An dat, dat war sécher ganz erstaunlech, wéi ee soll Suen, also a menger Meenung, Suen ausginn, datt een eppes dervun huet. Also ech sinn elo keen, deen alles fir, fir d'Médecins Sans Frontières gëtt, mee e bëssen awer ass och net schlëmm. An awer dann och e bëssen, ech kafe vläicht, ech weess net, Ech kafe vläicht en Oldtimer, dee méi cool ass wéi en neien Auto oder whatever oder esou. An dat ass mäin nächste Projet dofir. An ech kennen effektiv Leit, déi vill Suen hunn, déi e bësse Problemer hunn, se auszeginn. Dat héiert sech elo vläicht komesch un, mee. Also ech huelen Spenden ass eben ee Punkt, wéi s de kuerz ugeschwat hues, investéiere wäert en anere Punkt sinn an dann nach 8 anerer. Ja, nach aner. Do muss dat Buch kafen. Ja, déi déi sinn elo e bësse méi, déi sinn awer, déi 8 sinn vläicht e bësse méi egoistesch elo. Okay. Ja, also fir mech ass och nach beim Entrepreneur esou e Punkt, deen ech immens sexy fannen, ass esou eppes kreéieren, eppes erschafen, wou s de net forcément mëss, wann s de einfach ugestallt bass beim Staat oder bei engem anere Patron. Esou als Entrepreneur bass du halt Schaffer. Ja. Ass dat och esou ee vun dengen Antriber? Ech denken, et sinn méi wéi een. Oder esou wou s du e Kand waars, wollts du ëmmer schonn Entrepreneur ginn? War dat schonn ëmmer esou däin Zil, däin Dram? Also ech, ech mengen net. Ech mengen, ech sinn einfach dragerutscht. Ech hunn einfach e bëssen Täschegeld gebraucht an sinn dem, bei de Müller un de Kostümszipfel zupfe gaangen an hunn ech op Stäre Opele verkaf. An dunn hunn ech iergendwéi. An dann, wou s de deng éischt Firma gegrënnt hues, an dann deng zweet, an dann deng drëtt, Ja, absolut. a sou weider. Wéi Wat war do ëmmer sou bësse sou däin däi Gedank, also de Gedanken, Ja, also dat, Motivatioun? dat ass interessant. Ech hunn am Fong vun, vum, vu Business, also ech hunn am Fong mengen ech e gutt Gefill derfir, fir wann e Besoin entsteet, fir wëll ech dee Besoin selwer hunn. Dat ass en Thema. Ech wollt ni an enger, an engem neien Haus wunnen. Ech fonnt dat elo schéin, ech wëll net, mee war net net mäi cup of tea. An dat heescht, bon, ech hunn och, ech komme vum Handwierk, also dat ass schonn net, dat war mer schonn net ganz friem, also ech komme vum Handwierk, vum vum Bau. An du hunn ech geduet, jo mee do gëtt et keng Firma, déi sensibel mat aler Bausubstanz ëmgeet, déi kreativ ëmgeet. A wann et keng gëtt, jo da muss de et maachen esou. Ech hunn se emol vläicht gemat fir mech selwer, nee also ech hu geduet, wann et fir mech e Besoin ass, dann ass och fir aner Leit e Besoin. Dono hunn ech geduet, dat ass am Fong kee richteg coolt Oldschool Geschäft zu Lëtzebuerg, wou s de Kostümer op Mooss kanns maachen. Esou, ech sinn ëmmer gereest op London, op Savile Row an esou, an du ech meng Kostümer mellt, du muss dat op Lëtzebuerg bréngen, ne. An dat heescht, du muss dat dann einfach fir fir et selwer hei fir dech ze hunn. Sport ass e gutt Thema. Ech hunn, also dat kann ech wierklech soen, ech hunn d'Sportsakademie wierklech esou gemat, wéi ech se gär gehat hätt. Ech hunn mega Frust gehat, datt ech keng besser Konditioune gehat hätt fir méi Leeschtungssport ze maachen, well ech war wierklech gehirlos éiergäizeg do. Et ass net besser gaangen. An hu ech gesot, wéi häss de, oh de Klengen, de Klengen ass nëmmer haut nach, mee dee jonke Pascal gär als Dénge eng Akademie gehat mat enger Aura, mat Vibes, mat, mat, mat Know-how, mat charismateschen Trainer, wéi misst et sinn? Wéi häss du et gär gehat? An dat ass, dat ass am Fong den Déngen. An ech, wann ech zu menge, zu menger Famill soen, wann ech dann erëm eng Kéier bis heihinner hunn, well erëm iergendwéi eppes total schif gelaf ass oder erëm eppes total ongerecht war, kommen ech heem an soen ech, komm mer Maasch lecken, dat muss ech mer dat do nach undoen an esou. An da soen si alleguerten, mä du kënns jo näischt anescht maachen. An da soen ech mer effektiv esou, dat, dat kreéieren, dat ass einfach, dat ass och, dat ass och, dat ass, dat ass eng Millioun wäert, dat ass mega. Du kanns an de Café sëtzen, mer sinn am Moment all zou, an du hues e Béierdeckel an du hues eng Idee um Béierdeckel an du, an du wëlls däi Logo änneren an dann änners de de Logo an dann den Dag drop méchs de dat esou. Du muss kee froen an dat ass einfach mega cool, ja. Voilà. Mee bei dir mierkt ee wierklech, dass du deng Passioun esou dann als Business méchs. An am Fong ass dat dat, wat eis e bësse feelt, esou dat mir nach net genau esou déi Idee hunn oder eppes. Deng eege Passioun, Interesse oder esou an du wandels et als Business ëm. Sou wéi bei dir zum Beispill d'Kleeder. Du. Oder beim Pierre Beck zum Beispill mat Fox Beer, deen, hie war zum Beispill ganz iwwergewiichteg, huet ofgeholl, wollt awer nach weider säi Béier drénken, dann huet en e Béier kreéiert, dee manner Kalorien huet. Sou, dat mécht Sënn. Dat ass, dat ass typesche Modell wéi bei mir, gell? Genau. Du häss gären eppes an du, du häss gären eng flott, eng flott Sportsakademie fir selwer ze trainéieren, da muss mer selwer eng hunn. Sou, dat ass e bëssen deng, ja. Jo, ech, jo, ech mengen och, datt sou Saachen och e bëssen, datt dat och, den Appetit kënnt och heiansdo beim Iessen, esou gëtt gesot. Dat heescht, wann een eemol dra kënnt, dann fänkt dat u mat lafen. Mee et ass natierlech, also et ass gutt, et ass och do ass et änlech wéi wann een sech, wann ee sech an iergendwéi, ech wollt elo soe bestueden, dat ass jo haut net méi esou aktuell, mee iergendwéi eng Relatioun mat engem ageet. Ech si ganz klassesch, ech si ganz klassesch bestuet, fannen dat och gutt. Mee et ass och dat, ech, also d'Leit soen ëmmer, jo mir passe gutt beieneen. Dat ass am Fong fir mech, well dat, dat verschwënnt. Mee du muss emol richteg passionéiert sinn oder frou mat mir sinn, dat ass dann éischter d'Wuert do. An dann ass dee Schäiss méi einfach ze surmontéieren, deen, deen dann do nach kënnt. An ech mengen, dat ass vläicht och, wann s du immens, ech si wierklech och mam Bauen, Extrem, och haut nach, ech brennen da wierklech mam Auto do duerch de Möllerschen Moment, ech hu super Chantier zu Beefort, dohin ze fueren, ze kucken, wéi, da seet de Jules, komm kucken, dat ass mäi Schräiner, ech hunn dat, ech hunn dat elo opgehaangen, da muss ech dohinner rennen, da sinn ech richteg nach, brennen ech nach derfir. A wann s de dat, dat Brennen hues, dann ass et vläit e bësse méi einfach, iergendengem Schäiss do ewech ze maachen. Also dat ass schonn eng gutt, ech mengen, dat ass schonn eng gutt Saach fir eng gutt, e gudde Fong, jo. Voilà. Wat giffs de soe si sou déi Haaptcharakteristiken, déi ee muss hunn als Entrepreneur? Sou wat muss ee kënnen, wat muss ee léieren? Also ech mengen, et ass wéi mat alles, also verkafen, Verkafstalent ass ass gutt. Dat ass eppes, dat ënnerschätzt gëtt haut. Et gëtt ëmmer esou gesot, oh dee kann engem Eskimo e Frigo verkafen. Dat ass natierlech Quatsch. Et verkeeft een dem Eskimo kee Frigo, et verkeeft een dem Eskimo eng Heizung. Voilà, et verkeeft een dem Mexikaner e Frigo, hein. Dat, do geet d'Wand schonn un. Mee ech mengen, wann een dat gutt kann, dat hëlleft sécher vill. Well et ass alles iergendwéi am Liewen eppes vu verkafen. Firwat ass den Joe Biden President ginn elo? Wat eng gutt Saach ass, mä well en seng Politik besser verkaf huet wéi den Trump. Sou, a wann s de, firwat bass du mam mam Kim zesummen? Mä well s de dech kritt vum falsche Club an esou, well s well s well s well s gutt verkaf hues. Dat ass e Verkafen, ne? Hatt huet sech gutt verkaf. Also dat heescht, dat heescht, dat ass schonn, also ech menge verkafen, dat soll een net esou, dat soll een net esou ofwäertend soen. Also et muss een och Visioune verkafen. Ech mengen grouss, et muss een, muss een d'Leit kënnen, an da muss een, meng ech, d'Leit e bësse kënnen, muss een den Enthusiasmus, deen een huet, dee muss, dee muss e bëssen iwwersprangen och, well soss gëtt et nach méi schwéier wéi et schonn ass. Also ech mengen, et muss een, dat, virun allem wann ee bis Leit astellt, dass muss een iergendwann eng Situatioun hunn mat Clienten oder och herno mat, mat Personal, datt, datt et flott fir si ass fir part of the game ze sinn. Maja, a wann, ass dat net och e bësse sou ee Mëttel, wou s du als Entrepreneur dem Staat viraus bass? Well du hues halt eng Visioun, du hues e Feier, wat fir dat, wat, wat brennt. A wann dat, dee Fonke bëssen iwwerspréngt op deng Mataarbechter, da lafen se da warscheinlech net esou séier fort, oder? Also ech hunn der och jo, et sinn der nach e puer do, mee et geet dann awer heiansdo schif, da bass de och méi dann, an du, dat ass interessant wat s de sees Tom, ech maache mer dann och wierklech Gedanken e bëssen, wou ech mer soen, du waars vläicht do net, du waars vläicht do net gutt genuch oder du hues d'Feier net genuch um Brenne gehalen. Mee ass natierlech och mega mega ustrengend Dag an Nuet, ech hu mëttlerweil mat all den Aktivitéiten iwwer 30 Leit, weess de fir 30 Leit andauernd all Dag rëm voll Puh, also et geet jo, ech maache jo mäi Bescht, mee et ass och heiansdo och Déng an dann ass awer bemol eng, an da sinn och aner Saachen, déi, do si do si mol aner Saachen, dann ass bemol de Jong, dee gëtt da bestuet an da seet seng Fra bemol, Läsche mol, moi j'en ai rien à cirer mat denger Geschicht mam Pascal, du kënns ëmmer spéit heem, well s de emol laang muss schaffen an esou, weess de, do kommen och esou Saachen dran. Mee et ass natierlech kloer, an dat ass fir mech e bëssen och de wéi Entrepreneuriat fonctionnéiert, am Ufank huet een eng Visioun, et wëllt een op den, ech weess net, wëllt een den éischten um Nordpol sinn, Dat ass scho e gutt Beispill, mengen ech. An dann ass een alleng an dann ass ee mol schonn voll motivéiert op den Nordpol ze kommen. An da brauch een op eemol Leit, déi mat engem op den Nordpol ginn an da muss een dat dat verkafe kënnen, datt dat enfin zwar finanziell net gutt ass an näischt bréngt, mee einfach cool ass, den éischten um Nordpol ze sinn. An einfach deen dee Way dohinner ass einfach ass einfach ass einfach cool. Mee och dat ass. Do hu ech mer och scho vill Gedanke gemaach, sou ze vill charismatesch Leit anzebannen ass och heiansdo zu heiansdo zu verschidde Leit, also bei mär net, ech liewe gären esou, mee e bësse pejorativ gesinn. An ech hunn och eng Erklärung derfir, ech mengen dat war einfach e bësse well well am am Zweete Weltkrich ass dat extrem extrem zelebréiert ginn. An do sinn, ech mengen dat Dëng, an do ass, do do ass, do sinn déi, do sinn d'Leit matgerappt ginn vum, vun deene Propagandaministeren an esou, an do ass ganz Dénger matgerappt. An do war de Krich eriwwer, do war dat eng Katastroph ginn. An do ass eppes geschitt, wat d'Gesellschaft oft mécht, déi Däitsch nennen dat das Kind mit dem Bade ausschütten. Amplaz do ze soen, okay, do war net alles, dat ass flott, wann charismatesch, Elo soen ech d'Wuert charismatesch Leaderen, dat ass schonn e bëssen e geféierlecht Wuert scho bal, charismatesch Leader ass gutt, mee et däerf natierlech net ausaarten. A wat hu mer do gemat? Do hu mer oft gesot, ech mengen nom Krich war esou 50 Joer war esou, nee dat ass alles Schäiss, wann een do ze vill Pathos an eppes leet, dann ass dat, dann ass dat net gutt. Ech weess net, ob haut fir, ech weess net, en Winston Churchill haut, wat dann dem Dénge säi Géigner, deen extrem charismatesch war, deen England an enger wahnsinneger Noutsituatioun iergendwéi nach bei der Staang gehalen huet, ob dat haut nach zäitgeméiss wär, well mer dee Passé hu vun deem Déngen. Dat heescht, dat kann och heiansdo e bësse scho bal e bësse lusch sinn, wann s de d'Leit ze vill vläicht. Also vläit och hei an Europa. An an Amerika, ech war e bëssen a Kanada an esou, hunn ech dat, hunn ech dat Gefill manner. Also Kanada kennen ech gutt, ech mengen Amerika ass dat selwecht, well do ass dat och net, dat ass och net esou negativ behaft, déi hunn och, déi hunn och net dee Passé, dee kulturelle Passé wéi mär e vläicht Hei sinn d'Leit meng ech allgemeng e bësse méi skeptesch, wann een dee esou. Zeréckhalend. Ja. Ja, ja, ja dat mengen ech och, ja. Zu där ganzer Thematik gëtt et am Fong en interessant Buch, The Big Five for Life, ech weess net ob s de dat kenns, mee do geet et drëms halt, eben e ganz charismateschen, hien huet en Typ, ech weess net, en agéierten Typ, egal, deen eng Firma huet, eng ganz grouss, a berout op enger richteger Story, mengen ech, ech wëll elo näischt falsch zielen. An et geet eben drëm, wéi hien Leit astellt, also wat do esou säi Gedanken hannendrun ass. An hie seet, datt hien eben eng ganz kloer Missioun oder Visioun huet vu senger Firma an hie stellt Leit, hie gëtt sech am Fong beim Astellungsprozess duebel esou vill Méi, wéi eng normal Firma a kuckt, datt deem deem Vis-à-vis am Fong deem seng Visioun ongeféier d'selwecht ass wéi déi vun der Firma an doduerch halt méi gebonnen ass un d'Firma an esou laangfristeg him halt manner Leit flöte ginn an doduerch am Fong et sech nees rentéiert laangfristeg. An dat ass am Fong bëssen zu dee Gedanken, iwwer dee mer déi ganz Zäit geschwat hu lo. Am Fong interessant. Jo, dat ass super interessant dat do och. Ass natierlech en theoretesche Modell, mee. Nee, mee dat ass, wat, wat, wat s du sees, ech maan meng Usprechgespréicher ëmmer da selwer. Ech hu keng, also do si mer awer ze kleng, mol keng richteg Ressources humaines, ne. Ech hunn eng Madamm, déi mécht d'Kontrakte bei eis, déi s du kenns, d'Isabel, ne. Mee ech maan dat, wann ech, wann ech een astellen, dann verkafen ech deem d'Firma 45 Minutte laang an hien verkeeft sech 5 Minutten, well ech ëmmer esou vill schwätzen. Mee dat huet och, ech soen, hei dat ass wierklech mega bei eis an dat ass custom made an dat ass wierklech, on the road an dat ass alles richteg flott an esou an dann seet deen, oh okay, ech wëll jo kommen ne an et ass e bëssen l'inverse, dat ass net elo esou wéi Pascha sëtzen an dann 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 weis emol deng Kaarten ne, sou dat ass dat ass vläicht e bëssen Dat war och déi éischt Kéier wou mir wou ech dech kenne geléiert hunn, do war jo och ganz charismatesch, esou hues du mer all deng Firme virgestallt an just zum Schluss esou. Ja, wee bass du am Fong? Ja, also mega léif, mega. Nee, nee, also ech mengen, weess de, dat geet, geet, ech probéieren dat esou ze verkafen, dat dat am Fong esou, well ech och wierklech, also ech mengen dat och flott, ech, dat ass mega, mega flott bei mär ze schaffen, dat ass super. Wann nach ee wëllt kommen, direkt sech mellen, ne, an iergendeng vun den Aktivitéiten, gi ëmmer Leit gesicht, ne, dat ass, dat ass, dat ass wierklech Ech hunn super. eng Fro zu Leit astellen. Ja. Weess de, du hues jo bestëmmt esou eng Visioun am Kapp, wann s du e Projet ugees oder esou. A wéi méchs de dat fir un d'Leit e Projet ze vermëttelen? Well ech mengen du mengs jo ëmmer du méchs et selwer am beschten. Wéi hues de dat gemaach fir esou Aufgaben ze delegéieren? Verstees de wat ech mengen? Jo, ech weess genau wat s de mengs. Also et ginn, et ginn do zwou Saachen zu. Den de Bono, dee Museker vun U2, deen huet eng Kéier gesot, deen huet ganz vill Entwécklungshëllef gemat an deen huet ëmmer gesot, wann s de op eng Plaz kënns, kuck direkt wou den Elvis, wou d'Elvisse sëtzen. An du hues iwwerall, wann s du als Trainer zu erakënns, da sinn 20 Athleten do, da ass ëmmer iergendeen den Elvis. Dee sëtzt vläit net um Stull, mee um Dësch oder whatever, oder deen, deen huet grad. Dee fält op. Dee fält op. Dat ass dee. Deen huet gesot, du muss schonn emol d'Elvissen erausplécken. Dat heescht, dat ass och, Gott sei Dank hunn ech do immens Chance, dass keen deen d'Elvissen haut wëllt. Déi opmüffeg esou, dat am Sport ass dat super interessant. E Sportler muss haut e ganz braven, ugepassene sinn an an däerf just während deenen 3 Minutte Match an de Bäll opstellen. Da muss en awer brav sinn herno. An ech fannen esou, ech ech sinn e Fan vun de vun de Paul Gascoignen an esou Sportler, déi einfach Charisma haten, James Hunt an esou ne. An ech stell déi Leit och, ech probéieren déi Leit och anzestellen. Dat ass emol scho gutt, da kriss de déi. An déi aner Saach ass fir se ze fir se bei der, fir se da bei der, bei der Staang, ech si mengen ech kee gutt Beispill, dat do hunn ech, muss mech vill verbesseren, ech kann net gutt delegéieren. Ech sinn, dat ass, dat ass awer net, datt dat elo gutt ass, dat ass scheisse, ech kann dat net. Ech sinn einfach därmoossen, ech wëll, datt dat, ah net, net perfekt ass, ech sinn net perfektionistesch, mee dat muss klappen, dat muss. Du weess, wann s du et mëss, ass et gutt, oder? Jo, ech fannen emol net esou schlecht an dat ass, dat ass vläicht net esou ganz einfach. Dat ass zum Beispill interessant, ech schaffe mat ganz vill, ganz ville Fraen zesummen, ech hunn e ganz grousse Fraenundeel. Also net, datt ech elo schrecklech genderkonform do wëll sinn, dat ass mer alles eng Diskussioun, déi mer, déi net meng ass. Awer ech hunn einfach vill Frënn, dat ass warscheinlech well déi och, déi hu vläicht e bëssen deen Déngen, dee klengen, klengen hystereschen do e bëssen ze hätschelen esou an ze maachen, jo ech maachen dat, ass gutt, nee ech hunn et verstanen, komm ech maachen dat esou. An dat ass vläicht, wann s de do vläicht ze vill mat Männer esou, mat Alpha-Déieren, dat gëtt der vläicht ze vill esou, weess de, dat wär vläicht méi schwéier. An ech mengen, also ech schaffen, wéi gesot, selwer schrecklech vill, kréien schlecht delegéiert an hunn dann ëmmer esou Leit bei mer, déi dat dann iergendwéi awer mer, also déi schaffen awer scho super, déi maachen e super, super Job, déi, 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 déi pufferen, déi, déi maachen dann esou de Backsta-, de Backstage dovun oder, oder déi maachen dat da fäerdeg. Wann ech Kostümer mech bestelle komm, da maachen ech e bëssen den Af do an ech maachen e puer Saachen an dann hunn ech eng formidabel Mataarbechterin, dat schreift dann alles op an dat, dat mécht dann herno d'Musek draus. Du hues vill Leit am Hannergrond an du bass am Fong esou den de Showman, wann s de esou wëlls, vun all denge Firmen. Ja. Dat hunn ech ni gutt fonnt iergendwéi, oder nee, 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 ass falsch. Et hu vill Leit mer ageriet, dat wär net gutt. Dat war an nonzeger Jore war dat extrem, do hues de missten total low profile sinn. An dat war, ech war guer net low profile. Als Kampfsportler bass schonn e bëssen esou bleh, weess de, esou muss schonn, eleng op den Teppech ze kommen géint de Japaner fir 5 Minutten ze iwwerliewen, dat muss schonn, ne? Sou, an ech hat dat esou deen deen Déng an dat war ëmmer esou, ass ëmmer esou, ah dat ass ëmmer roueg, dat mécht een net, dat war esou low profile. An do hunn ech eng Kéier en en sinn ech bei e Kolleeg gaangen, ganz brillante Kärel, Will Kreutz, mécht Marketingstrateg Strategie an esou, a sinn ech bei dee gaangen. am Fong fir mäi Logo ze maachen. An deen huet gesot, Här Pascal, ech muss dat soen, deen huet dee Saz gesot, Vergiess dat alles mat Logo, mir maachen dat alles, mee du bass d'Mark. An ech hunn dat interessant fonnt. An ech sinn am Fong aus, aus deem Komplex do erauskomm, datt ech gesot hunn, oh nee, hei hat ech elo ze vill, ech sinn net low profile, haut d'Krawatt eraus, paff, wat ass lass? Sou, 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 dat ass, setz mee. An dat ass et. Dat heescht net, net jiddweree muss esou sinn, mee fir datt ech elo muss fir iergendwéi do awer och och deem, deem leschten do, deem leschte faule Sak muss gefalen, mech do iergendwéi ganz low profile maachen, dann ass dat, dann ass, dann ass, dann ass dat Mierchen. De Ronaldo ass eben deen, deen an der 92. Minutt uewen an de Wénkel schéisst an dann seet, hei, ech sinn dat. Wann zu deem, wann deen dat net méi kann, jo da schéisst en net méi an de Wénkel, dann hält en op mat spillen. Dat ass, mee dat ass awer, do ginn et awer och Leit, déi maachen dat ganz, ganz gutt anescht. Mee den Trend geet mengen ech souwisou dohinner, wann s de sou an Amerika kucks, Elon Musk a sou, dat si jo wierklech, hien ass d'Mark an da komme seng Firmen, déi. doduerch am Fong och brill, also ervirstiechen. Ja, egal wat hie mécht, d'Leit fannen et gutt. Et ass esou e Kult quasi ronderëm seng Persoun, a bei dir warscheinlech am Klenge esou. Ja, voilà. Mee komm ech schwätze vum Elon Musk, esou dass hien als Persoun, ass e Kult ronderëm hien an doduerch ass seng Tesla, SpaceX an all seng aner Hien huet jo elo och mat Tesla einfach dee Whisky oder wat do verkaf. Also Flamethrower an esou Saachen. Ja, ka verkafe wat e wëll, well et heen ass. Ja. Genau. Ja. Voilà. Ja. Also een, bëssen dat. Ja, dat ass interessant, well dat dat am Moment, also ech fannen d'Zäit, ech muss dat och soen, ech fannen d'Zäiten am Moment, ech si jo esou jonk aus den achtzeger Joren, ne, esou wou ech jonk war, esou wéi där esou waren d'achtzeger Joren, an ech wär entweder léiwer éischter gebuer oder méi spéit, elo jonk wär cool, well ech fannen, ech hunn wierklech, dat war net meng Zäit, also ech hunn dat gemat, mee et war esou, et war andauernd géint de Stroum, et war extrem géint de Stroum, et war einfach esou, et war alles esou low profile an et war alles esou. An et war ouni, ouni, ouni Passion iergendwéi. D'Passioun war wierklech e bëssen, oh, wat ass dat do, dat ass hien da fir komeschen, ne, esou e bësse Pathos an d'Saache leeën, ne. Ech ka mech erënneren, ech hunn ëmmer, ech sinn, fir e bësse besser kënne Judo ze man, sinn ech bei d'Arméi gaang. Ech war am Fong deen éischte Sportler, dee, wou se probéiert hunn, ass awer net ganz gutt gaangen, deen iergendwéi ënnert dem An d'Militär zu datt e besser konnt Sport man. Dat huet awer net gutt funktionéiert. Mee ech hunn dat mega, ech soen dat elo haut nach, ech soen hei, wann ech do um Drillskär stoung an an d'Heemecht ass gespillt ginn, hunn ech dat cool fonnt. Ey, wann s dat do 92 gesot häss, du wäers de ewechgefouert, ewechgespaart ginn. Wann s de dat cool fënns oder wann s de eng Medail gewënns, wupp, stees do op dem Podium an de Fändel geet erop, ey, dat ass mega, dat ass, dat ass Passion, dat ass mega, dat ass. Do geet dat d'Héngerhaut aus. An dat konntst de an den nonzeger Joren, dat war esou e bësse verpönt, hunn ech fonnt. Dat war net iergendwéi net, dat war net gefrot. An ech mengen, den Elon Musk hätt wahrscheinlech an den ufanks nonzeger wahrscheinlech näischt ëmgerappt. Hie hätt gesot, wat ass dat da fir e fir e Komiker. Elo kënnt deng Zäit. Oh, ech weess net, ech ginn an d'Pensioun. Et wäert méi goen wéi dem Churchill, deen ass mat 65 eréischt Premier ginn. Maja. Kéints du iwwerhaapt an d'Pensioun goen? Du kéints dach bestëmmt ni lassloossen, oder? Also de, also de, esou de knallhaarden Dénge muss et net méi sinn, ne? Also. Duerch Delegéiere muss lues a lues gemaach ginn. Ech einfach manner. Oder manner. Ja, dat ass wéi elo um Büro, dofir ass dat jo. Soss wou där elo sëtzt, do war soss ëmmer voll mat Architekten an do sinn der elo e bësse manner, do sinn der elo nach zwee do, wou der soss 7, 8 sëtzen. Du kanns dat awer, du kanns einfach de Regime e bëssen eroffueren an da kënnt eppes, dat ass wierklech cool, da kanns de e bësse méi, da kanns de d'Saache méi, méi zelebréieren. Du muss der net 25 Bréiwer ënnerschreiwe mam Bic esou, mee du kanns kanns d'Füllfieder huelen an an dann e 4 méi ënnerschreiwen. Dat kanns vill méi zelebrativ un d'Saachen erugoen. An dat ass och mega mega flott. Ja. Wëlls du am Fong nach Quotes virliesen oder? Wa mer Zäit hu, komm mer maachen eis éischt gëlle Fro mol, oder? Ech weess net, wéi vill Zäit hu mer? Ma mir si lo bal bei enger Stonn. Ja. Okay. Soll mer mol, ech ka, soll ech eng Quote virliesen? Ja, Ech maach lesen mol eng. eng. Ech hunn der zwar 5 Deng erausgesicht, Lieblings. mee äh, soll mer, Formal education will make you a living, self-education will make you a fortune. Ja, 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 ech muss dat soen. Also, dat, ech hunn e relativ modeste äh, Déngen an der Schoul gehat. Muss ech, muss, ech muss deem do zoustëmmen. Ja, ja. Par contre has du eis jo awer Iergendwann eng Kéier gesot oder geroden, Maacht är Uni an maacht och, wann der am beschten nach wëllt, e Master an net just e Bachelor. Dat heescht, sou ganz egal ass et jo awer och net, oder? Jo, et, ech muss och soen, d'Zäite sinn e bëssen anescht haut. Genau. Also ech hunn, wéi gesot, ech hunn zwee Meedercher, déi ass Léierin, dat ass da, dat ass wonnerbar. An dat anert ass ganz kreativ an dat ass Architekt an ech si ganz frou, wou dat säi Master an der Architektur hat, an bon, mécht och elo nach eppes hannendrun nach elo, mee et ass och vläit, ech, d'Zäite sinn e bëssen anescht. An da muss ech och soen, ech, et wär mär och net, et ass eben duerch den Ëmstand gaange mam, mam Leeschtungssport an esou, mee et wär och net méi schlecht gaangen, wann ech net mat 19 Joer Indépendant gewiescht wär, mee mat 23 an ech hätt, ech wär mat engem Ingenieursdiplom an der Täsch. Also méi schlecht wär dat och net gewiescht. Mee déi, jo, am Fong, dat ass interessant, well mir hu jo schonn doriwwer geschwat, ob mer déi Zäit net verluer hunn op der Uni, weess de, wou een am Fong eppes anescht hätt kéinte maachen. Mee wann s du elo esou sees, dat déi 5 Joer näischt ausgemaach hätten. Nee, ech mengen dat net. Okay. Ech mengen, datt s de dann méi séier, datt s de da méi séier um, du bass natierlech hannen, hein, ech hu schonn, ech hu schonn e puer honnertdausend Euro verdingt an du fänks bei null un, esou, mee well s de méi performant ass. Okay, dat ass interessant. Dat dat ass e bësse wéi dat ass e bësse wéi den wéi de Sportler, deen en immens gudde Body opbaut, ne. Du hues du hues e mega Body an du du kämpfs schonn, du hues elo schonn am am WTA scho Punkten an da kënnt eng mega Maschinn, déi ass zwar nach keng Punkte gemaach, mee dat geet därmoosse schnell. Well einfach d'Basis, ech mengen dat ass mat mam Universitéitsstudium, wa wann e gutt ass, ech mengen si sinn net all gutt, ass dat schonn eng fei Saach. Du du kriss awer, et geet einfach méi einfach, du hues awer eng aner Denkweis, du gees anescht ëm, du iwwerlees méi, du dat ass awer besser ne. Dat also Learning by doing ass gutt, mee et deet scho wéi, dat ass oft eng blo eng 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 bluddeg Nues, jo. Mee Entrepreneurship kann ee awer schwéier an der Theorie léieren, dat ass jo awer am Fong Learning by doing par excellence, oder net? Ja, absolut. Voilà. Mee du kanns d'Basis schafen. Mhm. Ja. Das, das fir, wann du wann du an d'Muckibud kënns, wann d'Kim an d'Muckibud kënnt, et, et, du gees net Bicycle et Karate maachen. Mee du kanns, du kanns e Fong schafen mhm. mat, mat enger schnell, schnell zuckender Muskulatur fir, fir gutt Karate ze maachen. Mhm. Ech mein, dat ass Ding. Du kënns, du, du schafs eng, eng Basis, Du, du baus, du baus en Auto, kann ech kann dat och mat der, mat der Formel 1 vergläichen, ne? Du, du, du setz e Ferrari op d'Strooss mat, mat enger gudder Ophänkung, mat, mat, mat héijer, héijer Leeschtung an dann muss natierlech een dermat schnell fueren. An dat Fueren, dat muss de man. Ech mengen, du muss, ech mengen, et ass gutt, wann den Auto fäerdeg ass, iers de starts. A wéi bei mär war, war den Auto schonn esou iwwer dem Fueren. Rad gewiesselt. Ja. Ja. Okay, ja, dat ass interessant. Okay, solle mer mol zur gëlle Fro kommen? Hues de eng Fro ausgeduecht? Ah jo, ech hunn dat elo gesot. Ech hunn dat elo gesot. Mä dat maache mer dat. Ech hat fir kucken, ob d'Leit gutt opgepasst hätten. Ech hunn hei, dat ass hei de mäin Hutt hei, deen ech hei hunn, an deen hunn ech Joren derno kaf bei engem Antiquaire an deen huet mengem éischte Patron gehéiert. Wie war mäin éischte Patron? Voilà, et gouf gesot, iergendwou am Ufank vum Podcast. Muss eng Kéier kucke goen hannendrun. A wat kann een da gewannen? Maja, mä fir da e bëssen datt d'Leit, ech si jo impressionéiert bei dengem gudde Style haut, datt s de haut en Hiem un hues, Philippe. Ja, extra fir dech. Sinn d'Boys. Alkohol ass och cool, hä? Deen, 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 deen da wënnt, kritt vun eis e Bong fir en Hiem op Mooss ze maachen. Also net en Hiem vun der Staang, fir en Hiem op Mooss ze maachen. Okay, geil. Dat ass krass. Geschäft, ja. Wéi vill ass dat wäert ongeféier? Ëm zwëschen 180 an 200, ja. Ah, gréisste Kaddo bis elo. Ja, Iwwerleef. Ja, ja, nee, dat ass cool, ja, ja. Mega cool. Ja. Okay. Maja, villmools Merci. Dat war super. Villmools Merci fir deng Zäit och. Dat war flott, ja. Merci un iech. Ja. Merci un de Gruppetto, dat mer konnten ophuelen hei. Voilà. An liked, abonnéiert op Instagram. Och de Pascal ass och op Instagram ze fannen. Pascal huet méi Follower wéi mir. Op TikTok och. Ja, deen dat vergiet dat TikTok net Instagram. Instagram awer. Ja. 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 Merci. An bis nächst Woch. Ciao. Ciao, ciao.